Okay, my dear student, welcome back to your P block elements. Group 16th elements. In the last session, you have to study the group 16th elements. It's also called chalcogenes, means ore forming elements. It's an oxygen family. The family members oxygen, sulfur, selenium, tellurium and polonium. In the last session, you have to study the details about what are the physical properties, means what is meant by atomic radius, how does varies, clear? What is meant by ionic radius, how does varies, what are the oxidation state, which oxidation state is a more stable. In this session, you have to study the chemical reactivity of a group 16th elements, chemical reactivity of a group 16th elements. The group 16th elements, a reaction with an hydrogen, H, and oxygen and the halogens. Group 16th elements, reaction with an hydrogen, oxygen and halogens. Let us consider the first reaction with an hydrogen. Group 16th elements, reaction with an hydrogen to form anhydrides, of the type EH2 or sometimes written as H2E. Group 16th elements, reaction with an hydrogen to form anhydrides of the type H2E. In the group 15 written as EH3, in group 16 and EH2, where E is equal to what? Where E is equal to the elements of in group 16, oxygen, sulfur, selenium, tellurium and polonium is a radioactive elements. Let us consider the first. Suppose an E is equal to oxygen, you written as an H2O water, and E is equal to sulfur, written as an hydrogen sulfide H2S, and E is equal to selenium, written as an H2Se, and E is equal to tellurium, written as an H2Te, and also form an H2PO. It's a radioactive element, it's unstable. These are the group 16th elements, reaction with an hydrogen to form anhydrides of the type H2E. These are the where E is varies from oxygen to polonium. These are the hydrides of a group 16th elements. In this hydrides, let us consider the one by one the important concepts. Out of H2O, H2S and H2Se and H2Te, you have to first consider the exceptional case, water, the anomalous behavior of water. Clear? Suppose, let us consider the first melting point and boiling point. You already know that boiling point is directly proportional to the molecular mass. Clear? Increases the molecular mass, increases the van der Waals force of attraction and increases the boiling point. The exceptional cases due to presence of an hydrogen bonding. Hence, water H2O is an higher boiling point than H2S due to presence of an intermolecular hydrogen bonding in water. Melting point and boiling point is increases from where to where? H2S to H2Te, because water bit is because it's an anomalous behavior due to presence of an hydrogen bonding. Clear? Next. Bond enthalpy means a bond dissociation enthalpy. You have to consider the first
bond dissociation enthalpy is an inversely proportional to bond length. That's very important. Increases the bond length, decreases the bond dissociation energy. In this case, from oxygen to polonium, what happened? Atomic size increases. Atomic size is increases, the electronegativity is decreases. Clear? Suppose let us consider an example. This is an hydrogen. H is encoding. Oxygen is a more electronegative and the lesser atomic size, hence the bond distance is O, encoding. Suppose an hydrogen. Suppose sulfur atom, its atomic size is very large compared to oxygen, the bond length is encoding. Next, selenium, these are a larger size than your sulfur, the bond length. This is a tellurium, the bond length is larger. Let us assume this is an oxygen, this is an sulfur, this is an selenium, this is an tellurium. Okay? The bond between the OH bond and HS bond and HSC bond and H2T bond, which one is a length? Increases the bond length, decreases the force of attraction, and it's very easy to break. Between OH bond and HS bond and HSC bond and HT bond, which one bond length is very large? H2T. Hence it's very easy to break. That is, the bond dissociation enthalpy is decreases from where to where? Water, H2O to H2Te. What is the reason? From H2O to H2Te increases the bond length, decreases the bond dissociation energy. Clear? BD in bond dissociation energy, BL indicates what? Bond length. That is another important point with a reaction of an hydrogen. Next, what happens? What is mean by, how does varies the bond angle? Bond angle. What happens? The tetrahedral bond angle is decreases from H2O to H2Te. Okay, bond angle is decreases from water H2O to H2Te. Okay, now what are the another properties of an group hydrates? Group 16 hydrates. Next, thermal stability. Thermal stability. ಅಂದ್ರೆ ಯಾವುದು higher temperature ಅಲ್ಲಿ with stand ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತೇಳಿ. Suppose ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಈ 4 hydrates ಅಲ್ಲಿ which hydrates having the less bond length? Water. Hence bond length ಕಡಿಮೆ ಇದೆ, force of attraction ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ, hence thermally more stable. Water. Thermally less stable ಯಾವುದು? H2Te, because in bond length is very large. Next, ಮತ್ತೆ ಏನು ಬರೀತಾರೆ ಹೇಳಿ? The thermal stability is decreases from where to where? Water H2O to H2Te. What is the reason? Is increases the bond length and very unstable to your thermal energy. ಅಂದರೆ ನೋಡಪ್ಪ, ತುಂಬ ಇಷ್ಟನೇ, ನೀವು ಈಟ್ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಬಾಂಡ್ ಬ್ರೇಕ್ ಆಗುತ್ತೆ ತಾನೆ. ನೀವು ಈಟ್ ಕೊಟ್ಟ ತಕ್ಷಣ OH ಬಾಂಡ್ ತುಂಬ ಬೇಗ ಬ್ರೇಕ್ ಆಗುತ್ತಾ ಈ OH ಬಾಂಡು, ಅಥವಾ H ಮತ್ತೆ T ಬಾಂಡ್ ಯಾವುದು ಬ್ರೇಕ್ ಆಗುತ್ತೆ ಹೇಳಿ? ಇದೆ ತಾನೆ, ವೆರಿ ಈಸಿ. ಎನ್ಸ್ ಇಸ್ ಲೆಸ್ ಸ್ಟೇಬಲ್. ಅವಾಗೇನು ಬರೀತೀರಾ? ದ ಥರ್ಮಲ್ ಸ್ಟೆಬಿಲಿಟಿ ಈಸ್ ಗೋಸ್ ಆನ್ ಡಿಕ್ರೀಸಸ್ ಫ್ರಮ್ H2O to H2Te. ಕ್ಲಿಯರ್? ನೆಕ್ಸ್ಟ್, ರೆಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್. Reducing character or behavior. Reducing character. Except water. ಈ ವಾಟರ್ನ ಒಂದು ಬಿಟ್ಟು ಇನ್ ಎಲ್ಲ ಈ 3 ಹೈಡ್ರೇಟ್ಸು ಇಟ್ ಆಕ್ಟ್ ಎಸ್ ಎ ರೆಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಏಜೆಂಟ್. ದ ರೆಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ ಈಸ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸಸ್. ಅವಾಗೇನು ಬರೀತಾರೆ ಹೇಳಿ? H2S is less reducing agent than H2SC, which is less reducing than H2Te. Hence, the reducing character depends on thermal stability. Okay, na? Hence, H2Te is the less thermal stability and higher
reducing character. These are the some important properties of these are the some important characteristics of in group 16th elemental reaction with hydrogen to formation hydrates. Another one important point, give reason H2O is liquid but H2S is gas. H2O liquid ಆಗಿರುತ್ತೆ, H2S ಮಾತ್ರ gases ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಏನಕ್ಕೆ? Very simple, due to presence of intermolecular hydrogen bonding in water, hence it exists as a liquid, and in H2S there is no hydrogen bonding, hence it exists as a gas. ಅದೊಂದು ಪಾಯಿಂಟ್ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. ವಾಟರ್ ಏನಕ್ಕೆ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತೆ H2O, ಬಟ್ H2S ಏನಕ್ಕೆ ಇರೋಲ್ಲ, ಗ್ಯಾಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಇನ್ ವಾಟರ್ ಡ್ಯೂ ಟು ಪ್ರೆಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ an intermolecular hydrogen bonding, hence H2O is an exists as a liquid state, and H2S there is absence of an hydrogen bonding, hence exists as in gaseous state. Okay, these are the reaction with an hydrogen. Next move on to reaction with an oxygen. Okay, next reaction with an oxygen. Group 16th elements reaction with an oxygen to gives two types of oxide, EO2 and EO3. EO2 ಅಂದ್ರೆ ಎಷ್ಟು ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಎರಡಿದೆ, ಡೈಆಕ್ಸೈಡ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟಿದೆ, ಮೂರಿದೆ, ಡೈಆಕ್ಸೈಡ್ ಅಂಡ್ ಟ್ರೈಆಕ್ಸೈಡ್. E is equal to what? E is equal to from where to where? Oxygen to polonium. Group 16th elements ಅದು. Let us consider the first dioxides ಅನ್ಕೊಡ್ರಪ್ಪ, EO2 ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಸಪೋಸ್ E is equal to oxygen ಅಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ O3 ಆಗುತ್ತೆ, ಓಝೋನ್ ಬರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಓಝೋನ್. Suppose and E is equal to S ಅನ್ಕೊಳ್ಳಿ, sulfur dioxide SO2, and E is equal to selenium SeO2, selenium dioxide, and E is equal to tellurium TeO2, tellurium dioxide, and if it's an P is called polonium dioxide ಅನ್ಕೊಳ್ಳಿ, PO, polonium dioxide. This sulfur dioxide and selenium dioxide soluble in water, H2O, to use what? SO2 sulfur dioxide is dissolved in water to give an H2SO3, and selenium dioxide to give what? H2SeO3. selenious acid ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ, selenious acid ಇದು sulfurous acid, selenious acid. But tellurium is an insoluble, tellurium dioxide is insoluble in water, it's soluble in a dilute alkali. Okay, basic condition alli soluble ಆಗುತ್ತೆ. Suppose dioxides dissolved in water to gives an acid, sulfuric ಬೇರೆ, sulfuric H2SO4, sulfurous H2SO3, and it's a selenic ಬೇರೆ, H2SeO4 ಬರುತ್ತೆ, selenic acid, H2SeO3, selenious acid. These are the group 16th element reaction with an oxygen to form a two types of an oxides. ನೋಡಿ, acid ಬೇರೆ, oxides ಬೇರೆ. Okay, I will already explain in the group 15th elements detailed in acids and oxide. What are the differences between acids and oxides? Group 16th element reacts with an oxygen to give what? Oxides. ಒಂದು dioxides, ಇನ್ನೊಂದು trioxide. These are the example for a dioxide, sulfur dioxide and selenium dioxide reacts with water to give an corresponding acids, and selenium dioxide, it's a reaction with an base or dilute alkali. Okay. Next, let us consider the trioxide. Suppose an SO3, sulfur trioxide, and SeO3, selenium trioxide. These are reacts with an water H2O to give an H2SO4 sulfuric acid, and reacts with an, this is also an water H2SeO4 selenic acid.
ಒಂದೇ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಸಲ್ಫ್ಯೂರಸ್ ಅಂಡ್ ಸಲ್ಫ್ಯೂರಿಕ್ ಇಟ್ಸ್ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಓನ್ಲಿ ದ ಆಕ್ಸಿಡೇಷನ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಆಫ್ ಎನ್ ಸಲ್ಫರ್. ಈಗ ನೀವು Fe2+ಗೆ ನೀವೇನಂತ ಕರೀತೀರಾ, ಫೆರಸ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. Fe3+ಗೆ ಫೆರಿಕ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ, ಕರೆಕ್ಟ್ ತಾನೆ? ಅದೇ ತರ sulfurous and sulfuric acid is different in the oxidation state of an sulfur. Okay na? These are the chemical reaction of an group 16th elements with oxygen, dioxides and trioxides. Next move on to reaction with the halogens, fluorine, chlorine, bromine and iodine. Group 16th element reacts with an halogen to give what? Halides. Same ನೀವು see 15 group ಅಲ್ಲಿ ಏನು ಓದಿದ್ದೀರಾ ಅದೇನಪ್ಪ, to form dihalides of the type EX2 and tetrahalides of the type EX4 and hexahalides of the type EX6. ಅಲ್ಲಿ ನೀವು ಗ್ರೂಪ್ 15th ಅಲ್ಲಿ ಟ್ರೈಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ ಮತ್ತೆ ಪೆಂಟಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್, ಇಲ್ಲಿ ಗ್ರೂಪ್ 16th ಅಲ್ಲಿ ಡೈಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ ಹ್ಯಾಲೋಜನ್ 2 ಇದೆ, ಡೈಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ 4 ಇದೆ, ಟೆಟ್ರಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ 6 ಇದೆ, ಹೆಕ್ಸಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್. ಎಲ್ಲ ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸು ಕೂಡ ಈ ಇಂಡಿಕೇಟ್ಸ್ ವಾಟ್? ಆಕ್ಸಿಜನ್, ಸಲ್ಫರ್, ಸೆಲೆನಿಯಮ್, ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ಅಂಡ್ ಪೊಲೋನಿಯಂ. ಎಕ್ಸೆಪ್ಟ್ ಸೆಲೆನಿಯಂ. ಸೆಲೆನಿಯಂ ಒಂದು ಬಿಟ್ಟು ಇನ್ ಎಲ್ಲ ಗ್ರೂಪ್ 16th ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸು ಕೂಡ ಡೈಹ್ಯಾಲೈಡ್ ನ ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಈ ಡೈಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ ಯಾವ ತರ ಇರುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ನೋಡಿ, it is an bent structure. It is an the central metal sp3 hybridization. sp3 hybridization. Suppose E is equal to ಯಾವ್ದು ಹೇಳಿ? ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಆಗುತ್ತೆ, OCl2 ಬರೀಬಹುದು ನೀವು, OF2 ಅಂತ ಬರೀತಾರೆ. ಸಪೋಸ್ E is equal to O, written as OF2. ಸೆಲೆನಿಯಂ ಆಗೋಲ್ಲ, ಓಕೆನಾ? ಸಲ್ಫರ್ ಬರೀರಿ SCl2. ಅವಾಗ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಆಟಮು ಯಾವ ಹೈಬ್ರಿಡೈಸೇಷನ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಅಂತಂತಂದ್ರೆ sp3 ಯಾವ ತರ ಶೇಪ್ ಇದ್ರೆ ಬೆಂಟ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್, ನೀವು ವಾಟರ್ ಬರೀ ನೋಡಿ ವಿ ಶೇಪ್ ಈ ತರ ಬರ್ದಿರ್ತಿರಲ್ಲ, ಬೆಂಟ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಅದೇ ತರ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಇರುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು. ಓಕೆನಾ? ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಲೆಟ್ಸ್ ಕನ್ಸಿಡರ್ ದ ಟೆಟ್ರಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್. ಟೆಟ್ರಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ ನೋಡಿ ಯಾವ್ದು ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ? ಸಲ್ಫರ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಸೆಲೆನಿಯಂ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅಂಡ್ ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಆಕ್ಸಿಜನ್ಗೆ ಏನಕ್ಕೆ 4 ಆಕ್ಸಿ ಡ್ಯೂ ಟು ದ ಆಬ್ಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಡಿ ಆರ್ಬಿಟಲ್. ಐ ವಿಲ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೈನ್. ಆಕ್ಸಿಜನ್ಗೂ ದಟ್ ಇಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಆಫ್ ಎನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್. ಟೆಟ್ರಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್ ಯಾವ್ದು ಮಾಡುತ್ತೆ ನೋಡಿ? ಸಲ್ಫರ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಸೆಲೆನಿಯಂ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅಂಡ್ ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ. ಇದ್ರದ್ದು ಹೈಬ್ರಿಡೈಸೇಷನ್ ಯಾವ್ದಿರುತ್ತೆ ನೋಡಿ? sp3d ಹೈಬ್ರಿಡೈಸೇಷನ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಯಾವ ತರ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಇರುತ್ತೆ ನೋಡಿ? ಟ್ರಿಗೋನಲ್ ಬೈಪಿರಮಿಡಲ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಇರುತ್ತೆ sp3d ಹೈಬ್ರಿಡೈಸೇಷನ್. ಸಪೋಸ್ E is equal to ಸಲ್ಫರ್ ಅಂತ ಬರ್ದಿದ್ದಾರೆ ನೀವು. ಸಪೋಸ್ ಟೇಕನ್ ಎಸ್ SF4. ಸಲ್ಫರ್ ಎಷ್ಟಿದೆ? 4 ಇದೆ. ಯಾವುದು? ಫ್ಲೋರಿನ್. ಸಲ್ಫರ್ ಟೆಟ್ರಾ ಫ್ಲೋರೈಡ್. ಸೆಲೆನಿಯಂ ತಕೊಳ್ಳಿ, ಸೆಲೆನಿಯಂ ಟೆಟ್ರಾ ಫ್ಲೋರೈಡ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ತಕೊಳ್ಳಿ, ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ಟೆಟ್ರಾ ಫ್ಲೋರೈಡ್. ಇವೆಲ್ಲದರಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಮೆಟಲ್ ಆಟಮು ಸಲ್ಫರ್, ಸೆಲೆನಿಯಮ್, ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ಕೂಡ sp3d ಹೈಬ್ರಿಡೈಸೇಷನ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗ್ರೂಪ್ 16th ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ವಿತ್ ಎನ್ ಹ್ಯಾಲೋಜನ್. ಇಟ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಫಾರ್ಮ್ 6 ಹೆಕ್ಸಾಹ್ಯಾಲೈಡ್ಸ್. ಸಪೋಸ್ E is equal to ಸಲ್ಫರ್ ಆದ್ರೆ X is equal to F ಆದ್ರೆ SF6 ಅಂತ ಬರೀತೀರ. ಸಲ್ಫರ್ ಹೆಕ್ಸಾಫ್ಲೋರೈಡ್. ಅಂಡ್ E is equal to ಸೆಲೆನಿಯಂ ಆದ್ರೆ X is equal to F ಆದ್ರೆ SCF6. ಸೆಲೆನಿಯಂ ಹೆಕ್ಸಾಫ್ಲೋರೈಡ್. And E is equal to tellurium hexafluoride. In all the fluorides, the hybridization of an sulfur and selenium and tellurium is sp3d2. sp3d2 hybridization. Geometry of the octahedral, you have to study in your the coordination compounds details. Clear? The hybridization of a central atom in hexafluorides is sp3d2. Next, what are the stability of an hexafluorides? Suppose SF6 is more stable than SEF6, which is more stable than TEF6. ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಫ್ಲೂರಿನ್ ಎಲ್ಲದರಲ್ಲೂ ಕಾಮನ್ ಇದೆಯಾ?
ಬಟ್ ಸಲ್ಫರ್ ಇಂದ ಸೆಲೆನಿಯಮ್ ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಂ ಹೋದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಅಟಾಮಿಕ್ ಸೈಜ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಜಾಸ್ತಿ ಆಗುತ್ತೆ. increases the atomic size, increases the atomic size, decreases the effective overlapping. Hence, sulfur hexafluoride is more stable than selenium hexafluoride, which is more stable than tellurium hexafluoride. These are the chemical reactivity of a group 16th elements. Reaction with an hydrogen to form as an hydrides, reaction with an oxygen to gives an oxides, reaction with an halogen to gives an halides, dihalides, tetrahalides and hexahalides. Another one important point, it is also form a monohalides of the type E2X2. ಸರ್ ನೀವು ಮಾನೋ ಅಂತಂದ್ರೆ ಎಷ್ಟಿರಬೇಕು, ಒಂದು, ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ನಾವು ಎರಡು ಬರೀತಿದ್ದೀವಿ. ಸಪೋಸ್ ಇಟ್ ಫಾರ್ಮ್ ಎಸ್ ಇನ್ monohalides of the type, it undergoes a dimerization. ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ಹೇಳಿದ್ವಿ ನೋಡಿ, ಡೈಮರೈಸೇಷನ್, ಡೈಮರ್ ಅಂದ್ರೆ 2 ಕಂಬೈನ್ ಆಗೋದು, E2X2. Group 16th element, it is also formed in monohalides of the type E2X2 because it undergoes as a dimerization. These are the chemical reactions of in group 16th elements. You read carefully one by one. Okay. Next concept, move on to anomalous behavior of an oxygen. You already studied in group 15th elements anomalous behavior of an nitrogen. Andre ಈ ಒಂದು ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಈ ಬೇರೆ ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ 16th ಗ್ರೂಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಸಲ್ಫರು, ಸೆಲೆನಿಯಮ್, ಟೆಲ್ಲೂರಿಯಮ್, ಪೊಲೋನಿಯಂ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಎಕ್ಸಿಬಿಟ್ಸ್ ದ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ ವಿತ್ ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಟು ದಟ್ ಗ್ರೂಪ್ ಆರ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ಸ್. ದಟ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. ಸಪೋಸ್ ಒಂದ್ಸತಿ ಸುಮಾರು ಸತಿ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಗಿವ್ ರೀಸನ್ಸ್ ಫಾರ್ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಆಫ್ ಅನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್. ನೀವು ನೈಟ್ರೋಜನ್ ಏನು ಬರ್ದಿರ್ತೀರ ರೀಸನ್, ಅದೇ ರೀಸನ್. ಏನ್ ರೀಸನ್ ಹೇಳಿ? ದ ರೀಸನ್ ಫಾರ್ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಆಫ್ ಎನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್. ವಾಟ್ ಇಸ್ ದ ರೀಸನ್? ಫಸ್ಟ್ ರೀಸನ್ ಏನ್ ಹೇಳಿ? ಡ್ಯೂ ಟು ಸ್ಮಾಲರ್ ಅಟಾಮಿಕ್ ಸೈಜ್. ಸೆಕೆಂಡ್ ರೀಸನ್ higher electronegativity, and third reason absence of d orbital in valence shell. These are the three reason for anomalous behavior of an oxygen. What first reason? Smaller atomic size. Second, higher electronegativity, and third reason absence of d orbital in the valence shell. In the group 15th element explain ಮಾಡಿ ಅನ್ಸುತ್ತೆ, ವಿಡಿಯೋ ನೋಡಿ, ಏನಕ್ಕೆ ಅಬ್ಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಡಿ ಆರ್ಬಿಟಲ್ ವೇಲೆನ್ಸ್ ಸೆಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಏನಕ್ಕೆ ಇರೋಲ್ಲ ಅಂತೇಳಿ ಡೀಟೇಲ್ ಆಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ. ಓಕೆನಾ? ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ರೀಸನ್. ಸಪೋಸ್ ಗಿವ್ ರೀಸನ್ಸ್ ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರೆ ನಿಮಗೆ 2 ಮಾರ್ಕ್ಸ್ಗೆ ಇವು 3 ರೀಸನ್ ನೀವು ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಬರೀ ಗೆಟ್ ಎ ನೋ ಡೌಟ್ 2 ಮಾರ್ಕ್ಸ್. ದೀಸ್ ಆರ್ ದ 3 ರೀಸನ್ಸ್ ಫಾರ್ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಆಫ್ ಅನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್. 2 ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕ್ವಶನ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಓದಿ. ರೀಸನ್ಸ್ ಅಂತಂದ್ರೇನು, ಇದು 3 ರೀಸನ್ ಏನಕ್ಕೆ ಅಂತೇಳಿ. Due to 3 reasons, what are the anomalous property or anomalous behavior of an oxygen? ನೋಡಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ನೋಡಿ, ಕ್ವಶನ್ ಕೇಳಿ, ಕ್ವಶನ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಟ್ರು. ಅವ್ರು ಕೇಳಿರೋದು ರೀಸನ್ ಫಾರ್ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಅಥವಾ ಮೆನ್ಷನ್ ದ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್. ಡ್ಯೂ ಟು ದಿಸ್ 3 reasons, ವಾಟ್ ಆರ್ ದ ಅನಾಮಲಸ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಆಫ್ ಅನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್? ಈಗ ನೀವು ತಗೊಳ್ರಿ, ಫಸ್ಟ್ ಏನು, oxygen is an exist as a diatomic gas, but all the remaining family members are exist as a octaatomic molecules. Suppose oxygen O2 ಅಂತ ಬರೀ, sulfur gas 8 ಅಂತ ಬರೀತೀವಿ. That is this anomalous behavior is due to smaller atomic size and higher electronegativity and absence of d orbital. That is the first anomalous behavior of oxygen. It exists as only diatomic gas, but other family members are exist as an octaatomic molecules. Clear? Next ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, behavior oxygen exhibits the negative oxidation state. Oxygen exhibits, it written, write down, oxygen exhibits the negative oxidation state. Oxidation state is to -2 and -1 in case of what? Peroxide. But other members of group 16th elements, it also exhibits the oxidation state
plus 4 and plus 6. But oxygen, the oxygen plus 4 ಮತ್ತೆ plus 6 exhibit ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. What is the reason? Absence of d orbital in the valence shell. That is the second anomalous behavior of an oxygen. Next, ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, oxygen it's a non-metallic in nature. Metals ಅಂದ್ರೆ ಏನು? It's a tendency to loss. Non-metallic tendency to gain. That is the second highest electronegativity in the periodic table. Oxygen is a non-metallic in nature, and also it's a paramagnetic in nature. Oxygen is a paramagnetic in nature. You have to already studied in your first PUC chemical bonding chapter. O2 is a paramagnetic, but other family means a diamagnetic. Oxygen is a paramagnetic in nature. And another important point, the hydrides of an oxygen like an water is an exist as a liquid, but other, suppose H2O is a liquid, but H2S is what? Gas. What is the reason H2O is an exist a liquid state? Due to presence of intermolecular hydrogen bonding. Intermolecular hydrogen bonding. That is the reason for the water exists as a liquid. These are the anomalous behavior of an oxygen. These are the reason for anomalous behavior of an oxygen. Okay, na? This is very very important. I will ask for 2 marks. Give reason. 3 reasons ಬರೆದ್ರೆ ಸಾಕು ನಿಮಗೆ 2 marks ಸಿಗುತ್ತೆ. Okay, my dear student, these are the general characteristics of a group 16th elements. What are the physical characters? What are the chemical characteristics? Reaction with an hydrogen, oxygen and halogens. And what are the anomalous behavior? And what are the reason for anomalous behavior of an oxygen? In the next session, I have to study the compounds of and group 16th elements. Okay, thank you very much.